ntawd ob tug yuav lug hlawv tus tswm ciab no. Thaum ob tug tswm ciab no hlawv lawm ces ib tug tshuab ib tug li. Thaum kws hlawv lawm ces ob tug tshuab kom teeb tuag, ces tseg tus nuav ncig cia xwb. Meb cog lug ua ke yom, ces meb tuav tes ua ke, meb tuav tes ua ke, meb ob txhais tes sim tuav ua ke. Ces koj tuav tau na, koj tuav tes no, ces koj tuav teeb yom, tuav lub teeb tuav tus tswm ciab, hluas ntsej koj tuav tus tswm ciab hab yom. Txhua hlo, meb zws tus tswm ciab ntawd yom. Ib txuj zws, ib txuj zws, ib txuj zws, ib txuj zws, ib txuj zws kiag. Haleluya, zoo heev, zoo heev. Meb muab, tuav ntseg, tuav ntseg, tuav ntseg, tuav kom ntseg meb ob lub teeb kom nyuaj tig. Ces meb ob txhais tes qhaib ua ke. Tis ntas mus rau puab, tis ntas mus rau puab. Meb txhais tes tom no, koj txhais tes tod tuav lub teeb, koj txhais tes tod tuav lub teeb. Txhais tes no, koj txhais tes tuav tus tswm ciab, txhais tes tod tuav tus tswm ciab, meb khawm li no. Ces koj tshuab nws tug hab nws tshuab koj tug. Ib ob peb. Hnub no ob tug yog tsev neeg tshab lawm, peb tsoom phooj ywg, thov Vajtswv foom koob hmoov hab nrog ob tug nyob kom ob tug thiaj sawv hlub. Ces peb tsoom tshoob peb lug xaus li no, peb sawv daws nyob twj ywm saib cov tub nkauj puas muaj tej zaj nkauj lug phim rau qhov no ces peb yuav xu lawm yom.